Onyunde gaki gaki bono naye aya naro ase eng'encho yaye ng'aki, bakungu timbwati, obogima bwane bwasarekire, endani nabegete mogondo yasichire tinkoni nonye, obogima obo ntagete bosareke nonye na ogwesibia, amache ngonyaakera esaruti iga buna omogambi Uhuru, egere bono inche imbe buna nde, tingonyara gokora binto binde naende, ansibe egento bono gekoba omokungu na omosani na amaru. Omokungu onde okorokwa Kemunto akaimokia agaseri, bono natigaire buna richara, naende nabo menyete iga, montebie nyuome. Bono nonye na oboremo nari ngocha gosuna boria bwaroche botobu, mbeke kando, amaru naro ngonywa. Egere ndore atambe kabisa ntagete korora korwa aa mpaka gochia metamayo. Aya naro na omokungu oyo nere gose nkababa akare gotobekera amarume. Kababa eye, nero nkonywa bono, yaani ntagete konywa ng'ora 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 ng'ora, ntinde kabisa nsoe nyomba nyebisie oborangeti, amarangeti aywo yonsi gose ne chinsuri chiasoire ime, chikare kwanza ekero nywete iga tindi koigwa. Amarwa aya, naro ntagete konywa ewiki eye yoka, ndanywe kabisa ebituma na orosana ime bimenyete, tintageti gosugurika na obogima. Inche ne president ongaki, inche ne president ongaki tingonyara gokora gento tofauti na obogima, obogima obo omenyete, ntagete kobogendereria korwa igaa bono gochia bosio nsuke motwe inche na omonto esucha. Imenye obogima obuya abasacha tokoumerana nabarabwo, namanya korambora okoboko iga buna esucha, na nasibe egento eke, egento eke naki. Ekero tinkoba nchara pi yaani ebinto biria ekenyoro omanye, tinkoba nchara aro pi ekemani, rituko riria mwa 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 David moina, chingoko chiikereri natugete chikobeka amagena 16 rituko. Gochia gochia mwa binsa are moina, eng'ombe nero, kwansa eng'ombe eye bono nero nkoenda ndakame, nyekamere getii bono, gose kwansa mwa David moina, ng'o ng'o ore mwa David, monto taiyo mwa David moina aria, igo nkoenda ndaraibe engoko, ntarachakera aro. Lakini bo ngaki bono ntori gokora nere deal eye, ngaki nkomoirera ebinto, ong'a chibesa enusu, gose rinde takong'a onya kong'aina ng'a ng'a genda oche oche mambia. Lakini ongaki nonye nere atari monto muya inche ntige gokora nere deal, korende ng'o kaandairere ebinto ebi. Ningocha kobwatwa nabio, ongaki mbuya are nonya gakong'a siringi, nonya gakorang'a fifty, mbuya chire nkorankonye chire. Akamoiseke nkare nkaigwete kakare mono ebimwana biakinire tata, ebimwana bikare ebiya, nkoe nkoe nantebie ongaki ang'e siringi mia inne, nere ndarakore rusia akamwana karia, kari karakungu karia iga nakogatiga, timbwati story ntambe ng'a, ng'a nyagotu eh eh timbwati mapenzi aro timbwati inche. Ngaki ngochia arara ang'e siringi mia inne iga, ndara ndararigia akamwana karia kwane. Gokagora nonye chips ya fifty iga nabo okonyora amang'ana aria igoro. Bwata omorere. Aye ngai kwarenge otarenge gocha gotwa. Gose naye twarenge naye. Ngai ekero aigwa eria. Ata amara aya amara gose naro abwate. Abaya engoko nere aria mono, aibete akabisa, amatoke Aria? amare, amatoke amare. Erio bono, twensi tonyibe twone naende. Naende gachaka Kagocha atwomere, Mm. kagocha atwomere. Aa Lakini bono nasigie koria amatunda Maya, atakong'ansera ke. ritunda ake nakwa, Ke sasa ne ekeroro mono, ke. tikiaba ekeroro, Natuguta. ndi otari gochera otwe, Mm. ndi otachere otwe. Gaki antwarenge naya. Akarenge gotaiga tu ritunda riria ritobu kwanga. Aye gwareti tonyorire? Ng'o ngocha gotonyora? Gose agocha gotama inche natama. Bono ki natama naye kwarora omuya kome. Eh. Tabwata.